Bankada CNRT husu Ministru Obras Públiku atu rezigna an tanba laiha kapasidade atu hatán ba preokupasaun povu nian. Deputadu bankada CNRT, Salto Salvador, levanta kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira ne'e, liga ho estrada ne'ebé kotu iha munisípiu Covalima, ligasaun suku Dato Rua ho postu administrativu Forrén. Situasaun ne'e difikulta tebes ba populasaun sira hodi halo movimentu. Antes ne'e, deputadu Salto foti ona kestaun ne'e no bolu atensaun governu liuhusi Ministériu Obras Públiku atu orienta IGAD tun ba normaliza situasaun ne'e, maibé realidade laiha rezultadu. Nune'e deputadu Salto Salvador halo krítika ba Ministériu Obras Públiku no husu ministru atu rezigna an tanba laiha kapasidade hodi responde preokupasaun povu nian. Preokupasaun povu nian. Preokupasaun povu nian iha semana kotuk ha'u levanta iha Parlamentu, mas até à data kontaktu nafatin, tenta nafatin mai ha'u nu'udar sira-nia reprezentante iha uma fukun. Hato'o ona ba Ministériu Obras Públikas, mas até à data la haruka IGE ba normaliza estrada ne'ebé kotu. Kapasidade Obras Públikas nian iha ne'ebé atu responde povu nia preokupasaun? IGE kuandu servisu tarde, ida-ne'e labele responde ba situasaun emerjénsia. Ekipamentus barak koloka iha munisípiu sira. Hato'o to'o semana ida mós la tun ba. Ha'u hanoin koordenasaun, jestaun fraku. Se karik labele, hato'o pedidu rezignasaun. La'ós ne'e de'it, iha semana kotuk liubá akontese udan boot iha Covalima, no hamosu dezastre naturál iha fatin balun, rai-halai ka erozaun kuaze metru 100 iha aldeia Halilaran, suku Dato Rua, no estraga uma lubuk, inklui estrada kotu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.